Satu dua dua. Hah? Ini tambah tuh belum. Udah kok. Satu ya. Dua satu dua. Dua cek satu dua tiga dua dua satu dua dua satu dua tiga dua dua satu dua tiga dua satu dua tiga satu dua dua satu dua. Satu dua tiga dua. بدأ بذكر من القرآن نظر بريق حكمه نوينا في هذه الحمدنا وأسلافنا ورجالنا وبنو صالحون النظر بنياتنا بنياتهم وعلم بأعمالهم وقلبنا برمنا مثل نحن في جعفر فسحنا سقاف وعلم القدر فسقاف ونعم ونوينا مثل أمرهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق
خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. نسأل الله العفو والعافية. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن
أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو
وهو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المفلحين اللهم اجعلنا من المفلحين اللهم اجعلنا من المفلحين الفائزين البارين النعيمين الفرحين المسرورين المبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم صدق الله مولانا العظيم صدق الله مولانا العظيم وصدق وبلغ رسول النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال سيدنا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وبائسنا ونسيرنا ومن إليه مشيرنا ولنعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين إن ربنا حميد مجيد. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية بأصحاب من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا رب متعني بسر حروبه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وهب لي به فتحا وعلما وحكمة وأنس به يا ربي في القبر وحشتي. وصل وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي وعلى المصحف كرام أئمة بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا. طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرزايا وامن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا. يا كريم أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم منك يا رب. في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالحسمة والتوفيق يا كريم آمين. وهب الله لنا ولوالدكم ولوالدينا ولدكم وأموات المنى وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولدكم ولجميع المسلمين سوالف العسى وعصمنا وإياكم وإياهم
فيما بقي من الأيام وتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام وأننا وإياكم وإياهم جميع المسلمين برحمته وعافه دار السلام ولا أرانا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام وتلقانا وتلقاكم وتلقاهم وتلقوا ساداتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإذهاب والإجلال والإكرام والإعظام والإنعام وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيارة البررة الكرام وصحبه السلام أفضل التحية وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Doa birrul walidain niatkan untuk orang tuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bi syukril walidaini wal ihsani ilaihima wa athna ala dinami birrihima wa istina'il ma'rufi ladaihima wa nadhabna ila khafdil janahi min ar-rahmati lahuma i'zaman wa ikbara wa usna bitarahumi alaihima kama rabbayana shighara. Allahumma farham walidina Allahumma farham walidina Allahumma farham walidina waghfir lahum warda anhum ridan tuhillu bi alaihim jawami ridwanik wa mawadika afika wa ghufranik wa tuhillu bihi dara karamatika wa amanik wa adirabi alaihim ladaifa birrika wa ihsanik. Allahumma ighfir lahum maghfiratan jami'atan tamu biha salifa awzarihim wa sayyi'a israrihim warhamhum rahmatan tuniru lahum bihal majja'a fi kuburihim wa tu'amminuhum biha yawmal fazai inda nusyurihim. Allahumma tahannan ala dhafihim kama kanu ala dhafina mutahanninin. Amin. Warham inqita'ahum ilayka kama kanu lana fi halin qita'ina ilayhim rahimin. Wa ta'addaf alayhim kama kanu alayna fi hali sigarina muta'attifin. Amin. Allahumma ihfaz lahum dhalika al-wudd alladhi asraftahu qulubahum والحنان التي ملأت بها صدورهم واللطف الذي ثقلت به جوارحهم واشكر لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجاهدين ولا تضيع لهم ذلك الاجتهاد الذي كانوا فينا مجاهدين وجازهم على ذلك الشيء الذي كانوا فينا سائين والرأي الذي كانوا فينا راعين أفضل ما جزيت به سعاة المصلحين ورعاة الناسحين. اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما استقلوا به في حق تربيتنا وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك بما آثرنا به في حق خدمتنا واعف عنهم ما ارتكبوا من السفهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا ولا تؤاخذهم بما دعتهم إليه الحمية من الهوى لما غلب على قلوبهم من محبتنا وتحمل عنهم الظلمات الذي ارتكبوها فيما اجتروا لنا وسعوا علينا والطف بهم في مضاجع البلاء لطفا يزيد على لطفهم في أيام حياتهم بنا. آمين. اللهم وما هديتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات
ووفقتنا له من القربات فنسألك اللهم أن تجعل له منها حظا ونصيبا وما اقترفناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التبعات ولا تلهكهم منا بذلك هوبا ولا تحمل عليهم من ذنوبنا ذنوبا اللهم وكما سررتهم بنا في الحياة فسرهم بنا بعد الوفاة اللهم لا تبلغهم من أحبارنا ما يسوء ولا تحملهم من أوزارنا ما ينوم ولا تحزن بنا في أسكر الأموات بما نحدث من المهزيات ونأتي من المنكرات وسر أرواحهم بأعمالنا في ملتقى الأرواح إذا سر أهل الصلاح بأبناء الصلاح ولا توفقهم منا على موقف اقتداء بما نجترح من سوء الاجتراح اللهم وما تليناه من تلاوة فزكيتها وما صليناه من صلاة فتقبلتها وعملنا من أعمال صالحة فرضيتها وتصدقنا من صدقة فنميتها فنسألك اللهم أن تجعل حظه منها أكبر من حدودنا وقسمه منها أزل من أجسامنا وسهمه من ثوابها أوفر من سهامنا فإنك أوصيتنا ببرهم وندبتنا إلى سكرهم وأنت أولى بالبر من البارين وأكو بالوصف من المأمورين اللهم اجعلنا لهم قرة أعين يوم يقوم الأشهاد واسم منا عجب النداء يوم التناد واجعلهم بنا من أقرب الآباء بالأولاد حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك ومستقر رحمتك ومحل أوليائك الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين من عمل صالحا ومن أساء عليها وما ربك بظلام للعبيد اعتقد على صوم نويت صوم غد أندائي فردي شهر رمضان هذه سندي لله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر يا ربنا قبلنا في ليلة الغفران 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 يا ربنا احفظنا في شهرنا رمضان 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 يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان يا ربي سامحنا في شهرنا رمضان يا ربي
سامحنا في شهرنا رمضان يا رب اغفر لنا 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 في شهرنا رمضان يا ربنا ارحمنا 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 في شهرنا رمضان يا ربي عاملنا باللطف والإحسان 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 يا ربنا ادخلنا في جنة الرضوان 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 يا ربي سلمنا من لهبة النيران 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 يا ربنا انفعنا ببركة القرآن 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 يا سلام سلمنا من عوائق عاقتنا يا سلام سلمنا من عوائق عاقتنا يا سلام سلمنا من عوائق عقتنا يا سلام سلمنا من عوائق عقتنا يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام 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 بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر يا الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي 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 نرد لحوض النبي يا الله مع الوريد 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 مع أنبيائك أجمعين عبادك الصالحين مع أنبيائك أجمعين عبادك الصالحين مع أنبيائك
أجمعين عبادك الصالحين مع أنبيائك أجمعين عبادك الصالحين في زمرة أحمد محمد سيدي المرسلين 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 يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا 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 يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك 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 ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا إنا تواسلنا بجاه سيدنا إنا تواسلنا بجاه سيدنا إنا تواسلنا بجاه سيدنا إنا تواسلنا بجاه سيدنا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا محمد الهادي عليه صلينا Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi tahirin wa sahbihi al-muhtadin wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Amma ba'du. Habibana Hasan bin Abdullah bin Umar Asyadiri, beliau pernah berkata, man taraka sunnatan min sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam fahuwa safihun li'annahu ghairu muslihin li umuri dinih. Siapa saja yang meninggalkan sunnah daripada sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang tersebut dikategorikan sebagai orang safih, karena orang itu tidak pandai, tidak bagus di dalam urusan agamanya. Ada jenis manusia yang disebut jenis safih di dalam fikih, terutama di dalam bab muamalat. Seorang yang berlabel safih, maka muamalatnya terbatas. Kewenangannya untuk menggunakan uangnya, walaupun uang dia sendiri, itu terbatas. Ketika seseorang ini safih, kita jual beli dengan dia nggak sah secara fikih. Malah seorang safih itu muamalatnya nggak sah, dia tidak boleh menjual, dia tidak boleh membeli. Malah seorang safih itu kalau mau menikah tidak gampang, ada aturan ketat di situ.
Ya, ada aturan ketat karena ketika menikah kan harus keluar uang. Paling enggak keluarkan mahar. Sehingga enggak gampang dia. Kalau memang dia butuh menikah, nanti walinya yang mencarikan dan akhirnya dikawinkan oleh walinya. Setelah dikawinkan ditalak, minta kawin lagi, carikan yang lain. Ditalak, minta kawin lagi, dikawinkan lagi. Kalau terus berulang seperti itu, sudah jangan dikawinkan lagi, belikan budak, wis. Karena budaknya nggak bisa ditalak, nggak bisa dibebaskan. Orang safih juga tidak sah membebaskan budak walaupun budaknya sendiri. Safih ini kalau kita artikan dalam bahasa Indonesia itu bisa dinamakan pandir, bodoh, dungu, ya sebisal itulah. Apa itu safih? Kalau dalam bahasa fikih, safih adalah ghairu muslih li dini wa dunya. Orang yang enggak bagus urusan dunianya dan urusan akhiratnya. Urusan dunianya enggak bagus. Kalau punya uang digunakan untuk maksiat, itu safih. Atau dihambur-hamburkan. Senangnya dia lempar uangnya kemana-mana biar direbuti sama orang, itu safih. Digunakan untuk pergi ke tempat perzinaan, dia berzina, itu safih. Digunakan untuk main judi, itu safih. Urusan dunianya nggak bagus. Tapi kalau kita punya uang, kita belikan untuk kendaraan yang mewah, rumah yang bagus, pakaian mewah, ya bukan safih. Karena memang fungsinya uang dibelanjakan untuk itu. Dikatakan safih kalau dia belanjakan itu uang untuk yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga urusan agamanya nggak bagus. Mungkin sering meninggalkan salat, mungkin sering maksiat pada Allah Subhanahu wa taala. Seorang safih itu bisa menjadi safih secara fikih ketika dia balik dalam keadaan safih. Jadi seorang anak yang balik yang punya harta. Dari mana anak yang balik punya harta? Mungkin warisan dari orang tuanya, mungkin pemberian dari orang lain, sama wali yang ditunjuk oleh pemerintah dites. Kasih dulu uang sedikit. Pakai apa itu bang? Nggak taunya dapat uang, ya beli slot, main judol. Terus berulang seperti itu safih ini. Berarti tidak bisa mengganggu uang ini. Ya, nanti pengadilan memutuskan siapa yang jadi wali hartanya. Dia yang mengatur keuangannya, ya, biaya makannya, biaya hidupnya, biaya beli pakaiannya, sesuai kebutuhannya. Itu sama sekali nggak boleh nerima uang. Jadi safih dengan balik. Kadang baliknya bagus, Masya Allah. Ketika balik, Masya Allah. Cakap bekerja. Malah biasa jualan koran ini. Uangnya dikasihkan orang tuanya itu. Tapi ketika sudah 20 tahun, karena uangnya sudah banyak, sukanya kebar, mabuk-mabuk. Sukanya main judi. Mulai kenal judi slot dan ini. Ya, berarti itu safih. Nah, untuk safih yang sudah balik ini harus dengan keputusan pengadilan. Nanti dilaporkan ke pengadilan, nanti pengadilan mengatakan engkau safih, berarti engkau tidak boleh mengolah uangmu sendiri. Pengadilan menunjuk seorang wali untuk mengatur keuangannya, kebutuhan dia diatur oleh wali tersebut. Itu safih dalam syariat. Orang yang enggak bagus urusan dunia dan akhiratnya. Itu mindal mutaqaddimin. Kalau mutakhirin mengatakan, ulama mutakhirin mengatakan, kalau zaman sekarang ini nama safih yang penting nggak bagus urusan dunianya. Karena apa? Kalau urusan akhiratnya juga dilihat, ya safih kita semua. Kita semua safih ya. Ya karena apa? Urusan akhirat kita nggak bagus semua. Nggak ada khusyuk dalam salat kita. Nggak ada sempurna dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada apa yang disampaikan oleh Habib Hasan tadi. Habib Hasan beliau mengatakan, orang yang senantiasa meninggalkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW, enggan untuk mengamalkan sunnah Nabi, maka itu bisa dikategorikan orang safih, fahlul dia, walaupun mungkin tidak berkaitan dengan hukum fikih ya. Kenapa? Urusan agamanya nggak bagus.
Maknanya kata beliau, orang kalau bagus urusan agamanya terlihat kalau dia senantiasa menghidupkan sunnah-sunnah dan ajaran baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ketahui, kita belajar dalam fikih, kita belajar dalam sirah nabawiyah. Semua bentuk cara kehidupan telah diajarkan oleh Rasulullah SAW. Mulai bangun tidur sampai tidur kembali. Karena memang Allah ciptakan Nabi itu sebagai misalul a'la, contoh yang utama. Seakan-akan Allah ketika menciptakan Nabi Rasulnya, Allah katakan kalau mau tuh hidup yang paling bagus, itulah kehidupannya Muhammad. Kalau mau cara hidup yang paling bagus, hidupnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tidak ada fase kehidupan kita, mulai kita kecil sampai kita meninggal. Dalam seharian kita selama 24 jam, kecuali Nabi sudah mengajarkan kepada kita sunnah-sunnahnya. Cara makannya, cara minumnya, cara bergeraknya, cara berjalannya. Semua tentang Nabi itu tercatat dengan rapi oleh para sahabat. Karena para sahabat itu adalah mereka yang paling terdepan untuk mengamalkan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai pernah diceritakan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud setelah wafatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau mengajar di kota Madinah. Beliau tidak meninggalkan kota Madinah dan menjadi salah satu ulama yang ada di kota Madinah. Ketika itu beliau berjalan dengan murid-muridnya di luar kota Madinah. Ketika itu beliau mengelilingi satu kayak batu besar gitu. Diputeri aja kayak tawaf gitu. Sekali satu lanjut. Heran muridnya, kenapa guru? Kenapa Anda mengerjakan seperti itu? Apa maknanya? Apa rahasia dibaliknya? Abdullah bin Mas'ud mengatakan, nggak tahu aku. Tapi aku pernah melihat Nabi mengerjakan seperti itu. Karena lewat tempat itu, aku kerjakan sebagaimana yang dikerjakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai beliau pernah berkata, dulu ketika aku lewat ini, aku tahu di sana ada pohon ini pernah disandari oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketika beliau ceritakan, pohon itu sudah ditumbangkan. Tapi beliau berkata, dulu Nabi pernah sandar di pohon, di sini ada pohon. Diketahui oleh mereka. Karena itu pohon pernah sandari Nabi, mereka ingin menyandari sebagaimana Nabi pernah melakukan. Teliti itu sahabat, apa yang dikerjakan, dilakukan oleh Rasulullah SAW dalam setiap kebijakan itu teliti. Sampai ke dalam soal-soal yang pribadi, bagaimana buang hajatnya Rasulullah, bagaimana di kamarnya Nabi, tanya mereka. Tanya kepada istri-istri Nabi, bagaimana Rasulullah di dalam rumahnya, apa tujuannya? Bukan untuk dicatat, bukan hanya untuk diketahui, tapi untuk diamalkan. Dan mengamalkan sunnah Rasulullah SAW itu adalah satu bentuk daripada mahabbah. Puncak kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita, kalau kita mengandalkan ibadah kita yang wajib saja, ibadah wajib itu belum tentu diterima sama Allah. Karena ibadah akan diterima ketika kita khusyuk melakukannya. Apa itu khusyuk? Al-amal liwajhillahil faqat. Khusyuk yaitu betul-betul memahami, mengerti apa yang dia baca, apa yang dia kerjakan. Dan ibadah tidak akan diterima kecuali kita ikhlas ketika mengerjakannya. Apa itu ikhlas? Al-amal liwajhillahil faqat. Beramal hanya untuk Allah Subhanahu wa taala semata, tidak untuk niatan lainnya. Kadang-kadang ibadah wajib kita jauh daripada khusyuk, jauh daripada hudzur. Kadang-kadang kurang ikhlas ketika kita mengerjakannya. Baru buka Quran sudah sombong hatinya. Kalau kelihatan orang, biar kelihatan aku lagi baca Quran. Sengaja duduknya di depan rumah ini biar ada orang lihat, dia lagi baca Al-Quran. Sudah enggak dinilai ibadahnya. Ibadahnya akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mengandalkan ibadah yang wajib dengan keadaan ibadah kita seperti itu ya sulit. Perbanyak ibadah sunnah. Di mana ibadah sunnah itu menyempurnakan yang wajib. Di sholat ada sholat sunnah. Ya.
Malah ulama kita mengajarkan senantiasa untuk menghidupkan sholat sunnah. Malah terkatakan oleh jalan banyak ucapan ulama, termasuk keburukan bagi seorang santri ketika dia tidak mengerjakan sholat sunnah rawatib, qabliyah dan ba'diyah. Kita gampang meninggalkannya, mudah sekali untuk meninggalkannya. Ya. Mereka orang-orang soleh tidak pernah itu meninggalkan sunnah-sunnah. Apapun sunnah yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka kami lihat dengan mata kami sendiri. Habibun Salim bin Abdullah bin Syatiri. Dengan kondisi fisiknya beliau yang seperti itu. Penyakitnya macam-macam, ada gula. Mungkin ada darah tinggi juga dan macam-macam. Kaki beliau bengkak. Ya. Jalan tertatih, kadang dituntun jalannya. Waktu itu masih kami nemui beliau masih bisa jalan dengan tongkatnya. Ya, beliau itu ngajar di atas. Kebetulan hola kami sama beliau. Kami tahu apa yang beliau lakukan. Di Rubat itu tertibnya kalau habis maghrib tadarus. Baca Quran, santri-santri baca Quran sambil nunggu gurunya datang. Ya, berapa menit lah, setengah jam, tidak sampai setengah jam lah. Ya, baru ketika gurunya datang, baru mulai daras. Daras 1 jam setengah atau sampai 2 jam. Habib Salim, ada tempatnya beliau di situ, beliau sholat. Sholat itu tidak berhenti. Apa yang beliau kerjakan? Sholat sunnah awabin. 20 rakaat sholat sunnah awabin, bainal maghrib wal isya, beliau lazimi. Di antara kita, adakah yang pernah mengerjakannya? Itu sunnah daripada sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tarawih aja malas-malasan. Ini tiap malam beliau habis maghrib, selain qobliyah dan ba'diyah ditambahi sholat sunnah awabin 20 rakaat. Tapi bisa ya, karena terus-terus sholat tak berhenti itu. Kalau dihitung ya 20 rakaat beliau kerjakan. Beliau juga kalau malam jam berapapun beliau tidur, bangun malam. Beliau itu apalagi di menjelang akhir umurnya itu tidak bisa bangun sendiri. Ya dibangunkan Nabi Salim itu kalau kayak di rumahnya itu tidur itu kayak duduk gitu sambil terlentang gitu. Ini bantal semuanya sampai kanan kiri bantar. Jam 3 gitu atau 2 jam 3 jam sebelum subuh udah panggil beliau. Ya Allah. Bantu beliau untuk bangun. Waktunya untuk tahajud. Walaupun tidurnya jam 12. Kalau kita udah tidur terlambat dikit, tidur. Sudah tidak ada tahajud. Tidur jam 8 aja kata nggak tahajud kita orang. Waliyatubillah min dzalik. Tapi mereka orang-orang soleh seperti beliau, seperti orang-orang lainnya. Mereka senantiasa mengamalkan sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka pelajari itu sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Mereka gali bagaimana sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk apa? Untuk diamalkan. Pernah dikisahkan Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Abdullah bin Husain bin Tahir dari Masyilah waktu itu. Beliau tinggal di Masyilah dan dimakamkan di Masyilah. Kampungnya Al bin Tahir dan Al bin Yahya. Masuk atau Iqmah dari Masyilah. Leluhurnya Habib Barok ini dari Masyilah. Jadi 2 keluarga yang ada di Masyilah, Al bin Tahir dan Al bin Yahya. Waktu itu Habib Abdullah bin Tahir berangkat ke Kota Tarim dari Masyilah. Naik kendaraan waktu itu. Mobil zaman bahari. Agak lambat mobilnya. Bukan mobil seperti sekarang gitu ya. Kata Habib Abdullah bin Tahir ketika meninggalkan Masyilah sama yang menemani beliau, daripada nggak ada faedahnya di mobil, ayo kita coba hitung sunnah-sunnahnya sholat. Kenapa dihitung? Untuk diamalkan. Ada beliau selama perjalanan itu hitung sunnah-sunnahnya sholat. Mulai dari takbiratul sampai selesainya. Dari Masyilah beliau langsung menuju Zambal. Untuk ziarah dulu ke makam Baqil Muqaddam dan juga para habaib yang ada di Zambal waktu itu. Nyampe Zambal, beliau menghitung ada 800 sunnah waktu itu. Ada 800 sunnah sholat. Habis ziarah Zambal, dari Zambal beliau menuju rumah saudaranya yang ada di Tarim. Perjalanan dari Zambal ke rumah saudaranya yang di Tarim itu, nambahi lagi, dihitung lagi sunnah yang tertinggal, ada 200 sunnah. 1000 sunnah dihitung dalam satu kali perjalanan. Untuk beliau amalkan. Ya kita tahu berapa sunnahnya sholat. Kita pun tahu berapa yang kita kerjakan. Itulah. Kita tahu sunnah sholat banyak. Mungkin yang kita kerjakan 1-2 aja. Makanya kemarin Habib Abdullah Al-Muhdar kan
mengingatkan itu dalam videonya itu. Termasuk kebodohan daripada imam-imam zaman ini. Kalau sholat taraweh cepat-cepat, doa iftitah nggak dibaca. Kadang-kadang ngejar target. Kalau taraweh 1 juz hatam, tapi iftitahnya nggak dibaca. Padahal iftitah itu sunnahnya sabitah, dalilnya kuat. Adapun menghatamkan 1 juz dalam sekali sholat taraweh tidak ada dalilnya dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Meninggalkan sesuatu yang sudah jelas dalilnya, yang itu memang sunnah sabitah dari Rasulullah SAW, itu adalah suatu bentuk kebodohan. Ya, tetap baca doa iftitah. Tambah panjang tarawihnya, ya nggak apa-apa. Ya, namanya ibadah, lebih panjang, lebih baik. Begitulah orang-orang dahulu. Mereka gemar untuk mengamalkan sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Dan mereka mempraktekkan sunnah Nabi dengan paling sempurnanya, sunnah Rasulullah SAW. Sampai ketika ada pembahasan di majelisnya Imam Haddad radhiyallahu anhu bersama murid-murid beliau waktu itu membahas tentang hadis yang menyatakan bahwa Nabi pernah makan bitih, semangka. Murid-muridnya tahu ini, guru anak ini, Imam Haddad ini, kalau sudah tahu Nabi pernah mengamalkan sesuatu, pasti ingin mengamalkannya. Zaman itu ya semangka tidak seperti sekarang, adanya harganya juga ini. Urunan muridnya beli semangka waktu itu, besok dihadarkan di Imam Haddad, taruh depan beliau. Muridnya ngomong, Imam Haddad kan tidak bisa melihat. Ya Habib, di depan itu ada semangka, ada. Ya kemarin kita bahas bahwa Nabi pernah makan semangka. Imam Haddad tahu ya. Wait. Tapi nggak disentuh itu semangka, nggak disuruh potong itu semangka. Sampai selesai. Tanya akhirnya muridnya ketika selesai majelis, Habib, kenapa semangkanya nggak disentuh, nggak disuruh kami potong? Anda nggak mau makan semangka? Kata Imam Haddad, betul. Kita bahas kemarin Nabi pernah makan semangka. Aku juga ingin makan semangka karena Nabi pernah makan semangka. Tapi aku belum tahu caranya Nabi motong semangkanya bagaimana. Kalau sudah dipotong, bagaimana cara megangnya Nabi? Apakah bentuknya segitiga, bentuknya ini, cara megangnya tangan 1 atau 2, tak pelajari dulu. Tak kaji dulu dengan detail, kalau sudah tahu baru kita makan semangka. Begitulah orang-orang soleh. Ngamal ke sunnah tidak nanggung. Ya. Kita ini sunnah cari yang enak-enak toh. Sunnah Nabi, kawin dibilang sunnah Nabi. Ini sunnah Nabi. Padahal banyaknya lagi yang lain. Tidur waktu puasa ini tidur sunnah ini ya. Bukan ya. Sempurnakan kehidupan kita dengan ngamal sunnah Rasulullah SAW. Ampak yang kita kerjakan mulai bangun tidur dan sampai tidur kembali cocokkan dengan sunnah Nabi, itu jadi baik. Tiap hari Anda pakai pakaian, tiap hari Anda keluar rumah, masuk rumah, tiap hari Anda pakai sandal, melepas sandal, cocokkan dengan sunnah Nabi, Anda dapat pahala. Dan itu sunnah daripada sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Sampai diceritakan Habib bin Taufik menceritakan tentang ayahnya dulu, Habib Abdul Qadir bin Husain As-Saqaf itu kadang-kadang udah masuk kamar mandi keluar lagi. Kenapa? Melangkahkan kakinya keliru. Tapi begitunya orang-orang dahulu itu. Kalau keliru masuk, balik lagi untuk mengulangi agar sesuai dengan sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga hati kita tergerak untuk menghidupkan sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan semoga berkat sunnah-sunnah yang kita amalkan, Allah dekatkan kita dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Allah jadikan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Besok khatmul Quran di Perjiwah, di majelisnya Guru Asnan. Ya, tepatnya sudah banyak tahu ya, di belakang stadion. Memang agak jauh, tapi yang jauh itu pahalanya lebih banyak, lebih besar ya. Bukan yang terjauh itu, ada yang lebih jauh nanti ya. Tapi besok ini kesempatan untuk meraih lebih banyak pahala. Berangkat dari rumah, niatkan untuk mengagunkan Quran, niatkan hadir majelis ilmu, niatkan untuk silaturahmi, niatkan untuk bersyukur kepada Allah, niatkan untuk menghidupkan ajaran Nabi. Pahala semua kita dapatkan, dan panjang perjalanan insya Allah semua akan dinilai pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga sanggup insya Allah kita berkumpul semua di sana insya Allah. Amin Allahumma amin. Kita baca zikir di luar.
ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سكيمة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سكيمة. ألا يا صاح يا صالة تجزع وتجار وسلم للمقادير كي تهمت وتجار. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سكيمة. كن راضي بما قدر المولى ودبر ولا تسخط قد الله رب العرش الأكبر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سكيمة. وكن صابر وشاكر. ألا يا الله بنظرة تكن فائز وغافر. ألا يا الله بنظرة ومن أهل سرائر. ألا يا الله بنظرة رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع دنس طيب مطهر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وهذه دنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها هقيرة ومدتها قصيرة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ولا يهرس عليها سوى أعمى البصيرة عديم العقل لو كان يعقل كان أفكار. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. تفكر في فناها. ألا يا الله بنظرة وفي كثرة عناها. ألا يا الله بنظرة وفي كل غناها. ألا يا الله بنظرة طوبى ثم طوبى لمن منها تحذر وطلقها وفي طاعة الرحمن شمر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا عين جودي بدمع من كسائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. معانا في المرابع وأسبس في الراهل وأمسى القلب والبال من بعده مكدر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ولكن حسبي الله. ألا يا الله بنظرة وكل الأمر لله. ألا يا الله بنظرة ولا يبقى سوى الله. ألا يا الله بنظرة على بشر جدات سحائب رحمة البار وحياهم بروح الرضا ربي وبشر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. بها سادتنا والشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ومن هم في سرائر فؤادي قاتنون بساحة تربها من زكي المسك أعطار. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. منازل خير سادة. ألا يا الله بنظرة لكل الناس قادة. ألا يا الله بنظرة محبتهم سعادة. ألا يا الله بنظرة ألا يا بخت من زارهم بالصدق واندار إليهم معتني كل مطلوب تيسر. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت
وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من هديت تبارك ربنا وتعالى ولك الحمد لما قضيت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انصرنا وانصر إخواننا المسلمين. اللهم انصر إخواننا في الإيران والليبيا وانصر إخواننا في لبنان واليمن وجميع بلاد المسلمين. اللهم انصرهم على أعدائهم أعداء الدين. اللهم اصلحنا واصلح من في صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا واهلك من في أهلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أهلك الكفرة واليهود والنصارى وإسرائيل ودمر ديارهم وفرق جمعهم وقلل أداهم وفرق جمعهم. اللهم ارفع عنا القهط والغلاء والجور والفتن والوباء وسائر البلاء والخور والفتن ما ظهر من بطن من بلدنا هذا خاصة ومن شر بلاد المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.